Thobela FM mošate wa tsebo le boithabišo 87.6 92.1 megahertz go boditše motheletše gore ge o rata o ka re bogela fathui mo go a Thobela FM yaka mo go Facebook ya Thobela FM yaka o ka re bogela thui nna ke nna ko ketšo modau dumela ge le gore ke gona bula sealemoya sa gago ko botse ko šele gore nnete gona lenano le le roroba ka yona fa ke a Chris Melinshek a itle wena are so good to me gona fa go Thobela FM masomepedišupa metsotso ba ke nabele go ikela go iri ya bobedi re go botse motheletše ke re tsene go tlhogo polešeng ya rena ya tšatšina lehono ke rata go tseba go tšwa go wena gore a na ke phošo ge motho a ya le diruiwa ratwa tša gagwe kua meletlong goba manyalong re a tse gore batho ba na le go rua diphoofolo tša go fapafapana go akaretšwa mpia katse legotlo dinonyana bjalo ke a tseba gore batho ba na le go rua borakana dimpenyana tše dingwe dinonyana ba di rua go na dinonyana tše tša go bolela tše dipolipoli ba di rua le tšona ke nyaka go tseba gore na ke phošo ge le gore motho o ya lenyalong le yona phoofolwana yeo ke phošo goba ga se phošo na wena motheletši o ka kgona go ya gona kua lenyalong goba modirong le yona phoofolonyana ya gago ke rata go tseba go tšwa go wena o tlo mpotša mo go 015-297-1848 015-297-1848 015-297-1848 wa mpotša gore na e ka be le gore wena maikutlo a gago ke afe malebana le yona temana ya gore motho o ya kua modirong lenyalong bjalo le diruiwa ratwa tša gago ke phošo gore motho a ye le diruiwa ratwa tša gage gape batho ba rata dipholo tša bona motho a gešuelo ke nyaka go tseba gore o mpotše gore na ke phošo na 015-297-1848 mo go Facebook ya Thobela FM yaka re gona gomme o gopole gore le mo iring ye re tlo ba le yona karolwana ya rena ya gore na re tswalela iri ye ka efe e ka ba re tlo tswalela fa ka DJ Maphorisa a featurile Wizkid ba re Soweto Baby goba re tlo tswalela fa ka DJ Mdix a featurile Professor ke mang ke a re ke DJ Maphorisa a re Soweto Baby goba DJ Mdix a re Mpinjang ya ke kwešetše e le gore re tlo kwa gore na ke efe e le gore nnete gona e tlo tswalela iri 015-297-1848 bakeng la bjale ga revolution ka yona tlhogo polešone ya rena ya letšatši re gona mo Facebook ya Thobela FM o ka re bogela twi ke a bona bašetše ba re bogetše bothapelo fale le bo sebati ke a le bona ka moka ga lena hle bomphele Thobela FM mošate o kwa tsebo le boithabišo dumela warra koki le kae na warra re gona le kae warra awa ra bona masoga ka mo Thembisa ka mo masoga ka mo go la Thembisa ra wa mogela monna ge dumela awa molato wa bona warra ke bona gore go ta dependa gore ke tsamaya le phoofola mofuta mang warra ka gore re na ba re tšewa diphoofolo ka gore o tlo kry-a o re tlhafišetša letšatši monyanyeng maybe ke tlile ka katse tlile le katse ya gago le katse ya ka ene ba bangwe ba kwane le katse ba bantši le bona ke nagana go tla dipa at least ntšha enyana le parakana ya at least o ka ya le yona lenyalo e tlo ba kitima mo maotong a rena re bina stepe mola thapo ke make sure thaponyana yona ore tšheininyana e be gona ke a bona boga o fela bona o se phošo go ya le seriwa ratwa se mo medirong yona ke bona nkara yona a se phošo go ta dependa le gore ke ya mohuta mang gona a se phošo ke a go leboga monna gešo thank you warra mošate Thobela FM dumela ke a le ka miša morena kopetso motho le batho ba Thobela FM ka mošate monna di-computer dumela hle e ke re tlhaba computer tša ka le re ke tloga e le phošo ya go feta diphošo morena motho e tloga e le phošo ya go feta diphošo le rialo ka baka la gore nna e ka ba e le gore di o šoma ene kua moletlong kua ka gore a ba mema diruiwa ba memile motho bjale ge e le gore mohlomongwe ke dula ke nnoši ka gae ke tsamaya le phoofolo ya ena motho a ka šalang le yona a ka šala e hlokometse ke nyaka go tsamaya le yona gape ke a e rata ke a e hlokomela ke phoofolo wa ka selo se leno di lokela ka re ya go goba ka samoemo e le gore toba sedi nna ke bona e le gore ke mokgwa o mongwe e le gore no a se wa loka ebile ka tlhogo ya tsoa e kgoneile ntse monna di-computer gotla di-computer ga nana le yona taba e di a latola di-computer le re no di a e rejecta ebile a di dumela ke a go leboga
le kwa nna ke re masara mabotse ka mo gaši mošate Thobela FM dumela Gogi. le kae toki ka mo mahwelereng Roga. gona Yeah. Go man. No, I shall arrive. ye I shall arrive. a šale gae Yeah, Tamanami, I get my thinking. ke le ge e le gore motlho mongwe phofolo e monna toki a ena motho a ka šhonang le yona ka gae ke di a jwang ka yona go pela ka baishaneng gore o ise kwa bo ga botsona go na le lefelo la diphoofolo kwa tle baitse bathwadile bae ke a go leboga ka bogola mahwelereng ke tlo tsena batho ba bagona ke tiisa le batho ba ba itshwenya ee batho ba tlo ba e tshwenya e fela ba bangwe bona ba ipotsa ba raoa phofolo ya ka yona nna ke a e rata ke nyaka go tsamaya le yone e rata wa ikea o e isa mo pleke ya maleba mola ga o ya wa e latha ke a go leboga toki ka mogola mahwelereng Gogi. mošate Thobela FM dumela re gona le kae Ke Benjamin a seba motho. ee motheletšo mogolo mošite wa 12 to 3 dumela ntle ka mogola 87 ee Ha o botlhokwa. ga go bohlokwa molato ke eng Ebile ha go botlhokwa. Ebile ona mo ke itlhegang papa. o tloga o e gana ye Mara ngane o tlile ka kganya mofuta o mogolo papa. ee ma Nkare o tlile ka taba mofuta o mogolo. ke lemogile gore go na le batho ba go rata diphoofolo kudumo e le gore ganya ke go kwa selo ka phoofolo ya gage ganya ke go kwa selo le gannyane ke ka fa e le gore ke tlile ka tabe gore na ge e le gore nnete gona banna nna ke motho wa go rata dikgogo tlhagong yaka mohlong wa ke tse gore ke gore nako ke sa le monyane ba na le go mpha mpho ya dikgogo le ka thoba go di rata ge ke ile gore nnete gona ke nyaka go tsamaya le kgogo wa ka ke le yona kua lenyalo gane ke bothata na bana ke tla e tlhokomela ke tsena kua lenyalo ge ba mpha rice mola ka e topela ya tokola mola Thobela dumela Thobela le kae Motao, gona re kae warra? re gona Ya, o na le mogodi Mathabata. mogodi Mathabata monna go tswa ga Mathabata dumela Shato mogolo. goreng fela O lokile. ke nyaka go tse gore na ke phoso na monna gešo gono ya le seriwa rata sa gago kua lenyalong ka kua goba nna nkano re motlho mo ke tla phathing ya gago monna mogodi ka tla le yona nka tsanaka ke molato na O tla bodile bošaedi jo bogolo. ra gore bothata bo kae mona Batho ba bolela monna wešo. ee Ba ka no ragane mme o tsoga ka tsona bošego wa bona. le ge e le nonyana wanna Ebile o sentse le go feta ke re ya fofa ba re o fofa ka yone. mara ke fela ke bona mo mabenkeleng go parara batho ba na le go tsamaya ba swere marakana a bona ba sepela go sena bothata bjale bothata ke eng ge ke tla le borakana bja ka lenyalong bana Seboledišela sa peleng sele sa rena re tlo checka gorena re fela re tlhokomela rena gotse ke phofolo ya go tlwaelega go fitlha ka yone. aowa mpia e tlwaelegile mpia se a tlwaelega Ya mpia yona bothata yona a se bo bogolo mara tse ke dingwe se o idietse bothata. ke gona boga mogala wa ga Mathabata mmina tlou re a go leboga mošate Thobela FM dumela Le tsule botse. re tsogile botse re ra lena Yana pole tlogela go tswakelana. mosadi ya go tswa ka kua seelane ka kua ga mongatane ka kua phoripori thuba ga Kana fa o tla go go botse. Awa, motho mo le motho ja she bua sa go ka gae batho. sa tša se tlogele ka gae Awa, o ska tla tsona molatong nne. banna we bothata ke eng ka go kela gore nnete gona ke phofolo ke e ratang ke na le lerato go yona ke e bontšha lerato ka gore ebileng ka tsamaya le yona A se tlisa magara ga batho tlo ba se taba ga se lata batho ba bangwe se tlogela o le monga sona. ke tla se tlhokomela O ka se tlhokomela wa kgona gape re tla ba ra go botsa gore o pheo sona go tsoroma bošego se. ke a go lemoga A o tlo ba le seriti ke ya go botsa. o ra gore Se ka tsana go le kgogwa go le mpia go no le sia ka gae o tlo bo duedi. motele jwa Thobela FM ke a go leboga ka mowe re tswalele re ribega ga re tswalele ra e ribega
tsonga botse. Mošate Thobela FM ya lekgotla kgaso la Afrika Borwa nnete gona ga re tswale le tabae ga re tswale le re a e ribega gomme ba ke la bjale ke nyaka gore ke tle go topele koša ye tee fela morago ga fao a ke go topele koša ye tee morago ga fao re tlo tsena go karolwana yela ya gore na ga botsebotse mo iring ye re tswalela ka koša efe ka ba e le gore ke yena DJ Maphorisa a re Soweto baby goba DJ Mdix a re mpintšam gona fa go Thobela FM mošate wa tsebo le boithabišo nna ke nna koketšo motao dumela ge le gore ke gona o bulela sealemoya sa gago ke go botse gore ga se wa lahlega go metšatšina le kgone o tlo re botsa gore na ke phošo go ya lenyalong medirong le diruiwa rata tša gago dumela Thobela FM re a namelele mošate wa tsebo le boithabišo go lena ka moka le bogetse mo Facebook ke a leboga hle ke a leboga dula le gausi ke nyaka gore ga nyane ke tlo bala melaetša ya lena se ke la ya gore ke nyaka go bala melaetša ya lena ke bona gore na le reng